أمين سلم و وساجة سنة العربيون أهل البيت أهل البيت النبوي عنهم إنما مظاهرهم في الآخرة إنما مظاهرهم في الآخرة وأما الولاية الولاية الظاهرة يعني السلطنة ها لا ما تمت لأحد منهم الولاية الظاهرة ما تمت لأحدهم من ابتداء من سيد الإمام علي بن أبي طالب رضي الله عنه فإنهم عكسوه ونازعوه مع ما لا يخفى من شجاعته ومن علمه من قرابته لرسول الله صلى الله عليه وسلم بخلاف الخلفاء الذين قبله الثلاثة فإنه تمت لهم الخلافة وإن أوذي بعضهم وقتل إنما مظاهرهم ساء على أهل البيت مظاهرهم في الآخرة إنما يريد أن يذهب عنكم رزا أهل البيت ويطهركم تطهيرا فهذا الذي أحب أن أذكره لكم وسمعنا هذا المناقب حبيب عام شيخ من مسالك وما أدرك من الشيوخ وأخينا الأخ عبد الرحمن ما شاء الله تعالى على شك أنه أخذ عن والده وتلقى عن والده وقرع على والده فيما أدركه وأخذ عنه أخذ تام فنريد من هذا الحبيب عبد الرحمن أن يربطنا بوالده هذا الشيء ويربطنا بالمشايخ فنرجو منه كل رجاء أن يجيزنا كما أجاز والده في جميع ما أجازه والده من مشايخهم ونريد من الحبيب عبد الرحمن أن يزايرها عمل السلف الصالح أنه يستمن بعض من بعض ويتلقى بعض من بعض كان هذا زمن أول السلف أهل حسن الظن في بعض من بعض وأخذ اعتقاد في بعض البعض هذا يأخذ عن هذا هذا يترك عن هذا يترجم لهذا وهذا يأخذ عن هذا وهكذا وأما هذا الزمان لما فقد حسن الظن لم ينتفي أحد بأحد ولم يرى أحد أن أحدا خيرا منه ومن هنا أدم النفع ما في حسن الظن غير إمام الحجار عنه ولحسن الظن لازم ووقيتي وحياتي وأنيسي وجليسي طول ليلي ونهاري قال أن حسن الظن هو ثمن المدد من العارفين حسن الظن ثمن المدد من العارفين قال سيدي أبو بكر عدل وعنه ما خسر صاحب حسن الظن ما وإن أخطأ يرجى له أن يموت على حسن خاتمة وما أفلح صاحب سوء الظن وإن أصاب بين الله يخشى على أن يموت على سوء الخاتمة يقول كما ما يقول ابن بنت الميل والمرء يعتد شيئا ليس كما بدون أن يخل الله يعطيه وليس ينفع كتب الوقت إلى خلل بالاعتقاد ولا من لا يواليه هيا حبيب عبد الرحمن تفضل وانا اجازه بقى. لا عجزنا كما عجزك والده لان جئنا من مسافه بعيدة طالبين مستمدين وزائرين انا ما في عذر هل يعجز تدخل السرور حتى على والدك فيفرح كثير وتدخل السرور عليه لا بهذه الإجازة أجزتنا وغيرهم من مشايخنا فقد أجزناكم في كل ما أجازنا به مشايخنا وخصوصا من السادة العارف وغيره من المشايخ رضي الله عنهم أجمعين في طلب العلم وفي التعلم وفي الدفاع وفي النفع الدفاع في هذه السادة وفي التذكر والتذكير وفي كل ما يقرب إلى الله عز وجل.
mendengar dari pembicaraan guru kita Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumit, yang beliau pertama-tama membuka ucapan pembicaraannya dengan bersyukur terhadap nikmat diadakannya kita, diberikannya kita, dan diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau berselawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan juga beliau menyebutkan bahwasanya kita berkumpul di tempat ini dengan menyebut nama Allah, kemudian membaca daripada hadis sahih Bukhari. Ini adalah satu nikmat besar dari Allah Subhanahu wa taala. Perbicaraan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dahulu keluar dari lisan beliau yang mulia, sekarang kita bisa dengar melalui daripada riwayat hadis yang kita dengar. Yang hadirin rahimakumullah, diriwayatkan bahwasanya di Imam Bukhari beliau membuka pembicaraan hadis yang pertama dengan hadis innamal a'malu binniyat, dan beliau mengakhiri daripada hadis beliau dengan pembacaan yang kita dengar tadi dua kalimat, yang kalimat itu adalah ringan akan tetapi berat nilai timbangannya di akhirat, yaitu subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Dan kitab Imam Bukhari ini adalah kitab yang paling sahih setelah Al-Qur'anul Karim, yang juga kitab sahih Imam Muslim, yang tentunya beliau dikatakan berbeda pendapat antara ulama, namun banyak kesimpulan ulama yang mengatakan kitab sahih Bukhari adalah kitab yang paling sahih setelah Al-Qur'an, yang mana tentunya di dalam hadis ini beliau mengumpulkan 16.000 hadis, yang beliau mengumpulkan dari 16.000 hadis yang beliau ringkas daripada 600.000 hadis yang beliau ketahui. Kemudian beliau Imam Bukhari juga berkata, aku tidak meletakkan hadis di dalam sahih Bukhari itu kecuali sebelumnya aku sholat terlebih dahulu 2 rakaat. Kemudian juga Imam Bukhari beliau ini menghafal hadis sebanyak 100.000 hadis yang sahih dan 200.000 hadis yang tidak sahih. Yang itu jumlah daripada beliau hafal adalah 300.000 hadis yang beliau berhak untuk dikatakan al-hafiz. Yang tentunya juga beliau yang lebih tinggi dari itu adalah al-hujjah, dan yang lebih tinggi lagi yang bisa mencangkup hadis-hadis itu dinamakan al-hakim. Kemudian Imam Bukhari mempunyai guru sebanyak 1000 guru. Diriwayatkan dari muridnya yaitu Imam Febrari, yang imam ini adalah yang paling terbaik di dalam meriwayatkan hadis di dalam sahih Bukhari. Beliau mimpi pada waktu itu bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka pada waktu itu Rasulullah berjalan, ditanya oleh Imam Febrari, ingin kemana engkau ya Rasul sallallahu alaihi wasallam? Maka Rasulullah menjawab, aku ingin datang kepada Bukhari, kepada Imam Bukhari. Maka beliau mengatakan, beliau ditanya oleh Rasul, ingin kemana engkau? Maka dijawab, aku ingin datang kepada Imam Bukhari. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan, kirim salam kepada Imam Bukhari. Kemudian juga diriwayatkan bahwasanya beliau juga pernah bermimpi Rasul sallallahu alaihi wasallam yang di belakangnya Imam Bukhari mengikuti jalannya. Setiap kali langkahnya Rasul sallallahu alaihi wasallam, telapak kakinya selalu di belakangnya Imam Bukhari mengikuti jejak daripada telapak kaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ketahuilah bahwasanya kita ini mempunyai dua pondasi yang kuat. Yang pertama adalah Al-Qur'an, dan yang kedua adalah sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang banyak memahami sunnahnya Rasul, banyak memahami hadisnya Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka orang ini akan bisa memecahkan masalah-masalah hukum. Apalagi bagi mereka yang menyibukkan diri di dalam ilmu hadis,
maka ini adalah sebaik-baik daripada pekerjaan. Karena ilmu hadis itu dapat mengetahui kita bagaimana pekerjaan yang dilakukan oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana madahulu ulama-ulama, mereka rajin di dalam menuntut ilmu, mereka rajin di dalam belajar, mereka mempunyai semangat, tidak seperti di zaman sekarang yang memang semangat sudah melemah. Maka kita berterima kasih kepada Imam Bukhari yang mereka, yang beliau ini adalah telah menjelaskan masalah agama dengan sejelas-jelasnya dari pelantara hadis yang beliau sampaikan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan demikian juga para sahabat Ba'alwi, mereka selalu mengikuti jejaknya Rasul sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana dikatakan oleh Al-Habib Abdullah Al-Haddad, mereka tetap mengikuti jejaknya Rasul sallallahu alaihi wasallam sampai mereka terus mengikuti jejaknya selangkah demi selangkah. Akan tetapi banyak orang-orang yang bodoh di zaman sekarang, mereka mengatakan kita tidak perlu lagi hadis karena sudah cukup Al-Qur'an. Karena Al-Qur'an ini otentik benar, akan tetapi hadis berat, siapa yang tahu kebenarannya, belum tentu diketahui kebenarannya. Ini adalah perkataan orang-orang yang bodoh. Karena ketahuilah, orang yang mengingkari tentang hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keberadaan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka orang ini adalah orang yang keluar daripada keimanannya. Al-Qur'an jelas-jelas mengatakan apa yang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kalian, maka kalian ambil. Dalam Al-Qur'an juga dikatakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak berbicara kecuali dari wahyu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian perlu sedikit diketahui tentang perbedaan Al-Qur'an, hadis kursi dan hadis Nabi. Adapun Al-Qur'an jelas lafaz dan semuanya dari Allah Subhanahu wa taala, dan Al-Qur'an ini adalah mukjiz, bisa mengalahkan daripada surat-surat Al-Qur'an ini, surat Al-Qur'an ini sebagai mukjizat yang tentunya bisa mengalahkan dan melemahkan musuh-musuhnya. Adapun hadis qudsi, lafaznya dari Nabi Muhammad tapi maksudnya dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ini bukan sebagai mukjizat yang bisa melemahkan musuh-musuhnya. Kemudian berbeda yang ketiga adalah hadis. Hadis ini adalah yang maksud dan lafadznya dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun perlu kita ketahui bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah disucikan oleh Allah, beliau tidak berbicara kecuali wahyu yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berarti tidak ada bedanya, hanya penamaannya, baik itu hadis qudsi ataupun hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang biasa, maka ini semua sumbernya benar dari yang dari benar dan benar keberadaan dan isi daripada hal kandungan hadis tersebut. Kemudian hadirin rahimakumullah, yang tentunya kita di sini kita ketahui bahwasanya kita berkumpul untuk menghadiri daripada haul seorang ulama besar, seorang wali Allah yang bernama Al-Habib Syekh bin Salim yang Al-Atas. Beliau ini yang tentunya kita dengar tadi pembacaan bagaimana ilmu beliau, bagaimana beliau rajin di dalam menuntut ilmunya, bagaimana bahkan beliau menuntut ilmu bukan dari sekedar para habaib tapi dari para kiai pun mereka kejar, untuk beliau kejar untuk menuntut ilmu.